Ilmaprognoosi kohaselt algab ööl vastu teisipäeva Tallinnas lumesadu ja suure tõenäosusega sajab jäävihma. Kuidas käituda? Mida teha, kui köögis pann põlema läheb või mis asju aetakse kiirabi bussis? Kihnu lasteaias toimus ohutuspäev. Tere, eetris on Tallinna uudised. Ennustuste kohaselt sajab homme Tallinnas lund ja jäävihma. Kuigi selle tõenäosus on varasemast väiksem, valmistub linn tegutsema ikka kõige hullema stsenaariumi järgi. Kuidas inimesed libedusega hakkama saavad? Kas kasutatakse mingeid lisavahendeid või lastakse lustiga liugu? Ja kстати, dvornik ja sam posypaju krošku. Saame, naelad on all. Хожу по улицам, где есть камушки. И ношу обувь соответствующую. Jäävihmaks tuleb valmistuda. Seda näitas viimatine jäävihm 2021. aastal, kui tänavad muutusid ülilibedaks. Linn on tänastes hoolduslepingutes kirja pannud 50 tõusu ja lisaks 300 bussipeatust, millega tuleb libeda puhul esmalt tegelda. Muuses igaüks saab samuti libedusel silma ja kätt peal hoida. See nädal on hästi selliste muutlike ilmastiku oludega ja juhtuda võib kõike. Konteinerites on paigaldatud ka kühvlikesed, millega on võimalik siis seda sõelmeitsalt ilusti võtta. Ja kotid on siis pandud valmis just ainult nendeks ekstreemseteks päevadeks, et need ei seisa seal aastaringi. Linnal on ka abitelefon 14410, kuhu saab hädakorral helistada. Meie praegu lähtume sellest, et jäävihm tuleb. Kui see ei tule, siis on väga hea, siis oleme saanud läbi teha ühe olulise õppuse. Ja kui ta tuleb, siis me püüame teha kõike, mis on väga võimalik, et linn ei oleks libe. Tallinn pidas kriisi koosoleku. Ka Mupo on kriisiks valmistunud. Kus viganed laita, seal tule ja aita. Sellise põhimõtte järgi on täidetud ka see patrullauto siin, näiteks graniitsõelmed. Siin paar nädal tagasi oli ühe suurema rekkaga oli Saku tänaval, kus me pidime graniitsõelmed panema, et välistada seda, et tekiks liiklusohtlik olukord. Majaomanikele pannakse südamele, et jäävihma puhul tuleb kõnniteid graniitkiluga üle puistata mitu korda päevas. Tõenäoliselt enamik meist on puutunud elus kokku kiirabi tegevusega mõnes kriisisituatsioonis. Ent vähesed meist on kursis välimeedikute töö köögipoolega. Hädaabi numbri 112 päeva puhul avas esmakordselt Tallinna kiirabi kõikidele huvilistele oma uksed. Kiirabi igapäeva töö on väljakutsete rohke ja pingeline ning ilmselt olukordades, kus välimeedikutega kohtume, olgu lähedase õnnetuse või mõne muu kriisi korral, ei adume selle töö tagamaid. Tallinna kiirabi kutsus huvilised külla. Enamus inimesi puutub kiirabiga kokku võib-olla ainult siis, kui temal või tema lähedus ole mingi õnnetus juhtunud. Oleme siis seal, kus on patsient, kus on täna, kus on tulekahju, kus on õnnetus. Ja see on selline ärev, stressi, rohke ebameeldiv. Ja väga täpselt arusaamist võib-olla sellest, mida kiirabi igapäevatöö, kiirabi koolitus, kiirabi varustus, kommunikatsioon endast kujutab. Et inimene, kes tahab teada, kuidas kiirabi töötab, saab koha peale tulla, küsida, vaadata ja veenduda, et kuidas asi käib. Avatutuste päeval said huvilised tutvuda kiirabi varustusega, välimeedikute töökorralduse ning ajalooga. Oli ka võimalus kiirabi autosse sisse piiluda ning kes soovis, sai õppenukul elustamist harjutada. Tulime lastega koos, et neil ise näha ja et lapsed näeksid ka, et kuidas Tallinna kiirabi igapäevaselt toimetab. Ma ise ei ole siin enne käinud ja pole nende asjadega nii hästi kursis, et näidati elustamist ja praegu oleme siin muuseumis ja oleme päris palju uut infot saanud. Euroopa 112 päev tuletab meelde, et sama hädaabi number on kasutusel kogu Euroopas ning sellel helistades saab kutsuda nii kiirabi, pääste kui ka politsei. Doktor Aadlas rõhutab, et eriti oluline on tutvustada abikutsumise võimalust lastele. Lapsel peab olema arusaamine sellest või võiks olla arusaamine sellest, kuidas 112, kuidas kiirabi, kuidas politsei, kuidas pääste töötab. Ja mida varem me seda julgust ja haridust ja õpetust neile anname, seda suurem on ka tõenäosus, et kui selline olukord peaks tekkima, siis ka laps, nooruk oskab ja julgeb adekvaatselt abikutsuda. Järgneva 3 kuu jooksul on kõigil elanikel võimalik igal esmaspäeval Lasnamäe linnaosa valitsuses saada tasuta õigusnõustamist. Kas on siis probleem näiteks laste elatisraha, võlgade, pärandiga või millegi muuga? Pöörduda võib mis tahes juriidiliste küsimustega. Nõu annavad õigusteaduskonna tudengid, aga et teenus oleks kõrge kvaliteediga, kontrollivad neid nõustamisi koha peal ka kvalifitseeritud juristid.
Siin Lasnamäe linnas valitsuses hakkab jurist kohe andma tasuta õigusnõu elanikele ja juba on tekkinud tema kabineti ukse taha järjekord. Tõesti vastab tõele, et ainus koht, kus juristil tööd pole, on paradiis. Tasuta õigusnõu Lasnamäel pakutakse nüüd, sest igal esmaspäeval kella 8 päeval kuni 6 õhtul. Iga pöörduja jaoks on määratud 20 minutit. Põhiliselt, mida me tänaseks oleme näiteks registreerinud, on korterite võõrandamine, töölepinguseadus, võlad. Nii et sellised on need põhiteemad, mida me oleme juba registreerinud. Nii tänaseks kui ka tõsi, ka juba järgmine nädala nõustamised on kõik täis. Tasuta esmast õigusnõu annavad elanikele Eesti ülikoolides õppivad õigusteaduskonna üliõpilased. Umbes veel 2 aastat tagasi töötas aga Lasnamäe linnaosa valitsuses jurist, kelle vastuvõtule said elanikud pöörduda. Kahjuks me pidime sellest töökohast loobuma, kuna meil on näiteks linnaosa valitsusel mitmeid kohtuasju ja üks spetsialist ei ole võimeline isegi kõige parema tahtmise juures kõikides teemades olema spetsialist. Ja nüüd sest teenindab Lasnamäe linnaosa valitsust strateegiakeskuse juristid ja me näeme, et see on lahendus, mis aitab meil oma tööga paremini hakkama saada. Et aga Tallinna linna õigusteenistuse juristide ülesannete hulka elanike nõustamine ei kuulu, siis hakkategi Lasnamäel juba eelmisel aastal piloodina katsetama juuratudengite kaasamist. Ja et teenuse kvaliteet oleks püsivalt kõrge, kontrollivad üliõpilaste tegemisi koha peal ka kvalifitseeritud juristid. Ka jah, olid ja väga palju inimese möödunud aastal, kes oli nii hea ja nii head vastused oleme saanud ja nii edasi, et miks nagu teistel kohtadel nagu niimoodi ei aidanud meid. Et olid rahul meie abiga. Tasuta õigusnõu pakutakse esmaspäeviti eesti ja vene keeles. Projekt kestab kuni maikuu keskpaigani ning septembris käivitub uuesti. Nõustamisele tuleb end registreerida numbril 508-7004. Kihnu lasteaia ohutuspäeval said lapsed näha ja kuulda kõigest ohtlikkust, mis igapäeva elus ette võib tulla. Näiteks, mida teha, kui köögis pann põlema läheb või mis asju aetakse kiirabi bussis. Tallinna Kihnu lasteaed oli 112 päeva puhul lastele õpetussõnu jagama tulnud päästeamet, demineerimiskeskus, häirekeskus, kiirabi ja mupo. Oled sa midagi uut ka täna teada saanud? Ja pommitedest, kuidas päästa teisi inimeseid. Demineerimiskeskus oli õuele laiali laotanud näidised lõhkekehadest, mida Eestis ja ka muuses Tallinnas leidub kahjuks endiselt äärmiselt palju. Kui te ühele sellisele granaadile seenel käigu ajal otsa satute, helistage kohe 112. Iga aasta Eesti metsades me leieme 3000 lõhkekehad ja need on täiesti erinevad. Mis see kõige tavalisem on, mis ette et, no, vahepeal inimesed leevad granaadid, näiteks siin on käsigranaadid. Ja? Sellised tundub, et see on liblikas, ja? Aga tegelikult see on jalaväemiin. Need praegu Ukrainas ka kasutakse. Siis kui metsas leete midagi, siis palun ärgi puudutage, sest nad võivad olla väga-väga ohtlikud. Kiirabibussis sai see vastu mõõta vere, hapniku sisaldust ja südametööd. Tuletõrjebussi juures jagati aga nõuandeid, mida teha, kui pann põlema läheb. Siis tulekustustustekk või siis kõige lihtsam saab kaane peale panna, kui panni peal õli põlema läheb. Millisele numbrile te helistate, kui on mingi häda olukord? 112. Kuhu sina helistad? 112. Kusjuures Mariamil on siin kohal võtta näide elust enesest, et 112 helistades abi ka tuleb. Ma olin emaga vanaema, mina, ema, vanaema ja vanaema läks prügi viskama ja meil uks läks kinni. Meil kõik seal jäi võtmed, kõik telefon ja siis päästeamet tuli redeliga ja tuli aknast läbi ja tegi ukse lahti. 18. veebruaril tähistab Eesti sõjamuuseum Eesti Vabariigi 106. aastapäeva ja Vabadussõja väejuhi kindral Johan Laidoneri 140. sünnipäeva Vabadussõja lahingu taas esitamisega Viimsi mõisa õuel. Esmaspäeval aga tähistas Eesti sõjamuuseum kindral Johan Laidoneri sünni aastapäeva genotaafi avamisega.
kindral Johan Laidoneri rolli on Eesti ajaloos võimatu üle hinnata. Kindral Laidoner oli vägede ülemjuhataja Eesti vabadussõjas. Just tänu kindrali otsustele ning osavale juhtimisele tuli ka võit Eestile ning sündis Eesti vabariik. Sünnist on möödunud 140 aastat, et see on lihtsalt selline hea ümmargune kuupäev teda meeles pidada, et tõesti tal on ausamas Viljandis ratsamonument Maria Laidonerile, Johan Laidonerile on Viimsi mõisa pargis sõjamuuseumi lähedal. Aga tõesti, et genotaafi see kohta, kus teda oleks võimalik siin teiste vabadussõja juhtidega koos mälestada, et seda kohta see nii ei olnud. 14. veebruaril kell 18 toimub Eesti sõjamuuseumis Laidoneri 140. sünniaastapäevale pühendatud vestlusõhtu. 18. veebruaril kell 12 toimub aga Viimsi mõisa pargis vabadussõja lahingu taasesitamine. Näha saab ka kindralit ennast. Täna käib sõjategevus, Venema agressiivne sõjategevus Ukraina vasta. Mitte ainult Eesti ei valmistu tõsiselt oma riigikaitseks, vaid kogu NATO. Ja kiiretel aegadel on väga-väga oluline pidada meeles ka oma ajalugu, mitte unustada suuri inimesi, kes on tegelikult pannud aluse meie riigi iseseistlasele. Ja see on selles mõttes hea võimalus täna olnud, sest et Laidoneril on erinevaid mälestusmärke, aga sellist sentraalset riiklikku ühte kohta, kuhu me tarvidusel saame koguneda, ei ole ja nüüd täna me saime selle mälestusmärgi siia teha. Keskkonnaagentuur andis tervele Eestile esimese taseme jäitehoiatuse. Samuti sajab mitmel pool lund lörtsi ning sekka vihma ja jäävihma. Rannikualadel tuiskab, teed on libedad. Tallinna linn tegeleb libeduse ennetamisega ja on kõrgendatud valmisolekus muutuvatele ilmaoludele reageerimiseks. Kuid ettevaatlik tuleb olla kõigil liiklejatel. Vaatamegi üle ka Tallinna ilmateate. Teisipäeval on pilvesilm, sajab lund, lörtsi, paiguti ka vihma ja jäävihma. Puhub ida- ja kagutuul puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb -1 ja +2 kraadi vahele. Kolmapäeval on pilvesilm, paljudes kohtades sajab enamasti lund. Puhub lõunakaare tuul kuni 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb taas -1 ja +3 kraadi vahele. Neljapäeval on pilves, kuid olulise sajuta ilm. Puhub kagutuul 4-10, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -6 ja +2 kraadi vahel. Meie poolt tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!